Na va to, yo ko le na i jong so mai ki thei di. Yo. Okay, henge. Laiya, exercise na ga bol ding laiya, ka lunggel a hung kilang khat Bible chang hung hi. Ajo teng a chunga a chu hi hi. Bible choi na um uva ahile. Koi pen hi jong, alai bong a ho, alai pen in ma ka ngan thei nge na. Luke bung 13 chang 13 na hi. Nangho, na kichep ding laiya, ka ga gel doh khat hi ja, ka ga sei. Luke 13, verse 13 chu. Aga sim doh thei le, aga sim doh masa lang. Apen na ngai le bo, lamkai pu. Christian hin bou jong kitam a ta chu. Kichan, kiding jam thei lou. Kitam, i kipah vang a, kipah soh thei lou. I khut i jah jong le mi jah bang a kijah doh thei lou. Maybe i jah hetnam i ji, i chate jeh jong hi mai thei na. I chanu jeh jong hi mai thei, i chapa jeh jong hi mai thei. Min ima sei lou vang a kiman tet khut jong um ji chu na. Hia chu ve le le hiche abul chu ana ve le Abraham sun kiti chu abul lang ho chu khat cha i sim a hi tahsan na a, Bible dang dang chu vet na hi. Pathen mi hi la kum 10 le kum 8 chan mo a um mun dang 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 chu vet na hi. Tuni a hi pengthah sa ahi vang a, ingbong, ingjang thei lou jong tamtah kium mai. Hia chu tuni a na ka kilhap hah u jong chu mama mo chu na. Hitia, hilai a, dan chu kon na ga kon kiken sa don ding ahi vang kati hi. Na pate ho khat chu, mang ki behseh lou a, mo bo jeng le. Hoilang khat a toh ka gim khat ka. Lo le lo so na. Kok ati jeng na. Attack na lo, ta ko so. Ma un se na ko behseh lou hi. Emergency a, exercise na a bol lo ni. Ta na ga ti ke u lo na. Kimo he thei lou chu. Chate mu mu a kimo bol thei lou. Ta nu le chapang ho mu lou a ta na a thei lou chu. Damna khat he kati hi. Hia chu i Christian hinkho jeng uva jong hi. Satan in ahelna na, ating bong a ding jang thei lou pum a, Pakai a chunga khut angah phat na, hung ding jang a, jang pen a achaina a chipi bol le, Pathen a vahchoi ta chu na. Hia chu tuni a jong, i mo bol khat cha poi lamkai pun ei bolsah u hi. Eiho jong lhagao a i kilhap thei teitei na diuva. Tulai hi ve le Pathen thusei jong min, pao dunga kisei le strategy achom chom aman ta chu. Chubang, i program hi seminar kiti chu. Camp crusade kiti le, jan ham hi hung ta hi le ta na. Crusade kiti po po chu allergy toh, ati tha jeng toh, ti jong ha chu. Na. Keu le, athisan in ajo mo mo um ha chu. Hia chu tunia hi, ajat jat na toh sports ministry eiho i lamkai pu hi, NBCC a, Nagaland Baptist Church Council a i kikhai hi, ima i hamphat na chu na. Jeh a themkhat kasei ta. Naga ten ichan apha um jo le, lel pate ma ihon i del u. Hia chu a advance dan dan chu, tunia i bol ho jouse jong hi, mun dang dang a min aga jih ahi hia chu. Tunia ti lhang ma aga i neo hi, i jong chu i ga sei doh nom hi. Hia chu Pathen a dinga jong hi, in bong a um tamtah um thei. Chapa ju don don jeng, ahilou le mi thil gu gu jeng, loi mi, mi loi gu gu jeng ti jong um thei na. Ahilou le iti ham khat in akipasah jou lou. Akai chom jing jeng ga den doh le, na chapa jeng jeng ga, vatot te kasei chu le na. Ne na le. Vatot ati ahile. Kubai lou cha sok kiti hi na. Ewa, Pakai apa toh kimuto phat na chu. Vatot ho chu thupi talou. Tunia hi, Pakai in imasang lang bou agel thupi hi, inung lang agel thupi poi a chu. Koi a background pha kium a, koi ahoisel kium a, hia chu, imai lang bou ivet uva ihai diu hi. Nung lang hi ivet uva, iga vet jiuva ilungneo pi hi, Satan in chance ala ji hi. Ipa chu, chomcha jong le kaga seidoh nom hi na. 2010 a chu, Tangkhul, kana chen office a ka um a chu, Calcutta a kona Bangkok ka jotna, sim khat ka sei ka tin na. Bangkok a ka chen a chu, amahon Thai, lai ka Air India iti ho. Ahilou le iti ham India a, Indigo iti ho, India a ho hi, amaho chun, a flight chu Thai flight ti ta na. Thai fly chu hi ahile, alen alen jing ahi, mi 500 lang kitouna jong aum a, a passenger po hi. Ahijongle kaga seidoh nom pipen chu, kahung tou tung uva chu, a Thai fly a board chairman pa chu hung houlim a chu. Imai a TV um leng chu, nom tah a kive jing na, ama hung houlim tin tamtah asei chu, ka flight hi tabang hin, safety ahi, anom anom, a service jong anom anom, naboina um ahile ta ipi tham jong, tip bol ding la um a chu. Tengle, iche toh tengle box khat jong, suggestion box, complaint box hilou, suggestion box khat um a, chang na koi thei, gam le lei eikoi eiti chu. Ahintin achaina asei chu, kei board chairman hina a, hia kona ikipat uva, 2, 3 hours ilhun tokah uva, Bangkok ilhun tokah uva hi, thupi khat la asei chu, "Your safety is our priority," ti chu. Itobang thilsoh tahtah, damsel a nalhun diu chu keiho, thil dang kaboipi lou diu, ka priority u ahi ti chu. Kagel chu kei gari, kache flight chunga katou jing lai a chu, foreign che mi tamtah um a chu na. Abang khu a priority chu ipi ham tile, thanga in ding na. Account a sum hem ding. Ahilou le sum le pai hol a jong mi tamtah kium da lou, nati lou va na. Eisol ho a kahi na, ani na kagel chu, mipa kahi na ahi na. Kajinu, kachate a dinga hi, safety kahi na, priority kahi na, ahilou le kaji kachaten eimonpi hi na, ti pa chu kahin gel doh. Tunia jong hi, Dimapur iche, Jalukie iche a hi, a priority iji ichate ipi u hinam, ti jong chu, hiche lai a chu kaga geldoh tha jeh a chu kaga sei e. Ahile Bible chang tunia, eiho, kei chun class kanei lou.